Оренбург облаҫӗнче 17 пин ытла чӑваш пурӑнать. Аякри йӑхташсем нумай нациллӗ тӑрӑхра хамӑрӑн сӑн-сӑпатпа уйрӑлса тӑрасшӑн. Тӑван чӗлхепе йӑла-йӗркене ҫитӗнекен ӑрӑва парса хӑварас тесе тимлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Курманай районӗнче Кӗр сӑри уявӗ кӗрлесе иртрӗ. Пахча ҫимӗҫпе тыр-пула тирпейлӗн пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн кӗр мӑнтӑрӗпе тус-тӑванпа пуҫтарӑнса хӑна-вӗрле йыхравласа кӗр сӑри уявӗ ирттересси авалтан йӑлара. Аслӑ ӑру ҫак йӗркене халӗ те чыслӑн тытса пырать. Ача-пӑчапа яш-кӗрӗм вара ырра курса вӗренсе ҫитӗнет. Оренбург тӑрӑхӗнче 108 тӗрлӗ халӑхӑн ывӑл-хӗрӗ туслӑн пурӑнать. Пӗр-пӗрин уявне хутшӑнса пӗрле савӑнни ҫакна ҫирӗплетет те. Масштаблӑ пысӑк кӗрсери ирттерчӗҫ. Кунта мӗн уйрӑмми пур, вӗсем ытти халӑхсене нумай чӗннӗ, ытти халӑхсем хӑйсен культурине кӑтартса пани, вӑл ҫак межнациональная политика лайӑх ирттерни ҫӳллӗ шайра Оренбург влаҫӗсем ирттерни ҫакӑнта курӑнса тӑрать. Пур халӑх та хутшӑнни, чӑвашсем патне хисеплесе килнине пӗлтерет ҫакӑ. Вӑл, паллах, нумай килет вырӑнти ертӳҫӗсенчен, автономи ертӳҫисенчен, калас пулать, Оренбург автономин ертӳҫи Петр Семенов, вӑл федеральнӑй автономинче те лайӑх шутра. Тараватлӑ Оренбург чӑвашӗсен кӗр сӑрине тутанма 300 пине яхӑн хӑна пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫине вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Самар тӑрӑхӗнчен, Пушкӑртстанран юрӑ-ташӑ ӑстисем килнӗ. Паллах, Чӑваш Республики те айккинче юлман. Куславкка тӑрӑхӗнчи Эревет халӑх ансамблӗ тата Вячеслав Христофоровпа унӑн ушкӑнӗ уяв илемне кӳчӗҫ. Калас пулать, кунта Оренбург чӑвашсем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева чӗннипе тата культура министерне Светлана Каликовӑна чӗннипе те ҫыхӑннӑ ҫак япала, мӗншӗн тесен вӗсем хутшӑннӑ халь йывӑр бюджетра тӗрлӗ проблемсене пӑхмасӑрах тупма пултарнӑ укҫа-тенкӗ ҫак ансамбльсене автобуспа унта ҫитерме. Уншӑн вӗсем тав тума ыйтрӗҫ Оренбург чӑвашсем. Ҫавӑнпа пӗрлех парнесем парса ячӗҫ республикӑран. Облаҫ ертӳҫисемшӗн ҫакӑн пек уявсем иртни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку пӗр-пӗрин тӗревне туйса наци культурине упраса пурӑнма, чӑмӑртанма пулӑшать, терӗ Игорь Сухарев вице-губернатор. Раҫҫейри чӑвашсен федераци наципе культура автономийӗ те ҫӗршыв шайӗнчи пӗрлехи ӗҫе пысӑк тӳпе хывать. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан хастар чӑвашсене чысласа хавхалантарать. Автономин ертӳҫи Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ пӗрлештерсе ӗҫлеме пултарнинчен килет ҫакӑ. Сӑмах май, ҫак кунсенче вӑл 65 ҫул тултарнӑ май саламсем йышӑнать. Халӑх Оренбург чӑвашсем туйса илни, паха кунта туйса илни республика манмасть регионти чӑвашсем пирки. Ун пирки те стена ҫинчен каларӑм. Пирӗн ҫуррине яхӑн чӑваш регионсенче пурӑнать. Ҫавӑнпа вӗсем хӑть кам та пулин килсе кайса сӑмах калан те, ыр сӑмах калан те вӗсемшӗн паха. Уйрӑмах кунта коллективсемпе кайни. Кам тӑвать эпир пулмасан, ҫакна ӑнланни сисӗнет. Вӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, хӑйсен ачисемпе, внуксемпе пӗлеҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ чӑвашла. Вӗсем илсе килеҫ ҫак, ҫак культурӑна, ҫак, ҫак, ҫак хуранта пирӗн пӗрле пулмаллине вӗсем ӑнланаҫ, хӑйсенчен мӗн килнине тӑваҫ. Ҫак вӑл чи пахи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Елена Перова, Игорь Астафьев.